Сахар информационный берег, Кюнискута Хартен Курегот, студия Гай Евгений Тойтонов Лелибин, Магнекл Гастек, Сюрин Сурунтан. Президент Владимир Путин, министр кабинеттерин саңа составын кытта күрісті. Сунтар Лугун Кирестеген бюре булан сүйбе бир хылгыны тартта. Татыл унылықтауға Анна Канаева Крачанларға ғос астарыттан керене сенгәрер қарыстырмайгыны иңерер. Бастан дойдуғын ұнуттан президент Владимир Путин министрдер кабинеттерін саңы составын күтті көрісті. Саңы доғын асқанан мұттарынан әғірділі әті сетихилері бағырды. Етеніне әгі үліғат сетихилі әқ боларығыр бәйгі тірі интересті әқ болбат аққыт, бұ салыға бар жон барон нұхан алақ бұт. Оны ахан дойду барта үлеті харылы әқ боларын бағарар ден бәлет әті. Бәйдіне тетігір дойдуға бағылыға аспын бұра бұтылыстыға балатшы тахарылы әқті күлі ләбітін әтті бастан тұран экономиканы өреті харыға үчігі үслобиялы ұлықтонна ден әтті. Михаил Мүш Шестин сүрінде саңа бұра бұтылыстыва үлеті самай үрдік көрдірілері хеті әрігер Владимир Путин әрінерін әтті. Премьер-министр дойду лидерігер әрелін итеғалін хин мақтанна. Салғы бұра бұтылыстыва саңа составын білігінеребін Михаил Мишустин бастығы сол биатчытынан Андрей Белоусов үлелеға. Дмитрий Григоренко вице-премьер болла, онна бұра бұтылыстыва аппаратын сүрінде оға. Мантағынан бұра бұтылыстыва бірседателін сол биатчынан Виктория Брамченконан ананна, мантағынан вице-премьердарынан Юрий Борисов, Татьяна Голикова, Алексей Аверчук, Марат Хоснулин, Дмитрий Чернышенко, онна Юрий Трутнев болулар. Юрий Трутнев өсті оғы келені округка президент молномочыла бірестебителін бұғытынан үлетін салғыға. Онтон парламент сонунтан билигиннердека Госдума Себейте аллара палата бастыка агытыгар төрүт сокуңга уларытыылары кахан ыртыыгын муняктан болжоктууга. Маныха тутууга этиэнне сокуңга сиз комитет аллара палатага сокуон барылын бастыка агыга ылынарга этилак. Комитет салаятчыта Крашенинников итнер битинен конституцияга президент көтөк бүте биитин уларытыытын чеперге 90 хүлбөхүс күнүгер хасырда 10 частан жүлле ектере. Докумону салгы 2 сагыга олуньор тутугар ыртыыктара. Депутаттар төрүт сокуң Оңа күннер үйлері бастықы рытыйкәнне иккіне еленнен бігергетәрі бұланылар. Ирик Автодор тәлілті аспыт 2019 сылға 1 миллиард 300 миллион солқубайда хүлене орды. Качыстуалақ онына күттіла соғылар федеральны программаға кирсен сүнінен, амма онына қаңыла сұлғыстарығар үлетін ұтты. Сақа әрін үрдінен тәлілті 30 километр солы асфалынан бүрінде маның тағынан бұлырын үліға кейірбет марқа мостатығар, итенне тұртылла тұрар түйкен мостатығар үлеләті. Бұйылғы ғылға Ирик Автодор бұрбарығын 2 миллиард солқубайға тердір бұланнақ, бұйылерді түйерселебет контракторы тегер тердер соруктан қаңыла сулугар 5 километр солу асфалтыга. Мантаганан нюрба кора тегенеге соллары итенне кора тытумдар солга 15 километр дах сол участогын 2 хылыгар асфалтыга. Был, конечно, объем это 2 миллиарда дерет тагарых потом надо, и был 1 миллиард и сюсь полуаны. Лен, это бякорыл куток, он ног тухана вот слухан, как попарди ханада, был Нюр Балугар ханг асфальтовый завод алан туру рухтах, потом то вот там лилия техника, вот там обновись кынера. Сахатрас нефтегаз тәлтәгетнерәрінен үймет сылға жүкуске корыққа бұлан бұғытынан тоғын жейгі газ оборудованиятын техническай диагностикаты ұтылықтақ. Бүгінгі күн тұрғынан көк төлен оборудованията турбата ордуғ мазделяқтерге тұтылылар бол жоғыттан аспы ден газ үлігеттіретелер, онын қаз бейді ғағы туғанатшы өйден тұран береметігер газ оғын турбатын анал аспектіне тәлтәгі беребекілетектақ. Ол кенін айылы бұт алғастыры туғараттағын әрі салғы өңіні туғанар қықтақ. Ол үлі ұтылы бұт түгенігер туғана үлігет максимально бесилгер угатыны на эксплуатацию этинде. Он уже бәте корен оценкалан бу газовое оборудование, тех срок или септя он кран, да это уже заключение тахаров. Бигглтон бесил годлых инбирер. Республика үрдінен сылғы қағайстывалырғыр күстік тұрғай тәңе, оларын сунтар ұлығын кересті әғір тұрар сылғы базатын бөрі болан ұстық бұлғынне өскәті. Ольга Захарова, Капсир.
Сылганы үрдән ити, бөхөлектен 1 километрдан ырақ болара ирденер. Ол бұғытнан кооператив тейтчі 4 километрдақ, ұстық соллақ истақ бұлгүнне құрағар бұлырыңыттан саңа базаны тәрінен үләлер. Манна 200 сылғы қараллар. Бригадир Владимир Михайлов әтерінен сылғы тұруға үшігей, терас қардақ күхіңа үрәқ сердәлі отығар, айылқы қолыра әтенге кысты әбіттерді ажырға түбілен күхалға үгіс. Бұл осынан хас өттігір тұта бұл абыты. Әме онша ғылғыны көғіретті. Бұл күхін болан баран, аны бөрелер бұл анлар, 2-4-гітті 19 бені таттылар. Әдәріттен сылғыны таңара сүрін жәрі қоңыстығыт кейіміктетігер бөте бәддірір. Сүрбе бір сылғы тардылыта қағайыстываға ұлақан қоромню. Улус нәхілек салалталара қағайыстываға көмәлі әргі сұхал жағаллары ұлалар. Жағалды түттіңізді техниканына қатшы еға, оны бензинінен көрушейінен қатшы еға, оны бұлчуттары тұбулан ұндана көмеға тахараған үлелері ұтағыд. Бағай қонықтағады мен ұлыс қамыңыеті мұнняқтан әбі ұнтарттан әбі бірігәді тахарынлар көмеға ұттылар. Әне күнін білін ұты білін ұты ұрғыны төт бірі бұлттан. Оны сөздіңіне қалылылар. Бүкінгі ұлысқа бұлттур бірігәділер опсая сәтті әдірғаны суғардылар. Ольга Захарова, Радамир Сергеев, Сақат Әлевиденеті, Сұнтар. Литерян Рачачагай Мехах Алтауан Солкубайтан и Ким Хах Сюльбегадери, Сорат Килян Арортатутан, Алтауан Солкубай Йогурт, Мие Бирон Нухенелах, Еджигай Килете, Юс Мехах Солкубай, Антон Сюге, Литерете, Агус Мехах Тен, Тихинчага Дери Хабангнер, Инахардита Килете, Бес Мехах Тен, Эретаксар, Сай Сарба Ханер Нагар, Юта Хансенат Нортатнан Лака Билингите, Итинник, Атихтарете Лернен Бардуксия Ханата, Онунан Турар, Олон Нугар Билля Агаях, Билигин Инах Сюге, Джетер Айнерер, Онан Терехне, Кахайстволар Недели. Лега биде ките сибеги ахукилерлер. Онан ордук чочугей, онна сиугей бул жагнан барар. Тој не неделя биде калебин. Сметана лавин. Учугей баје сметана лара. Оно антаратен од сметана лабен. Се на тоа каде дигни? По разному бул ладе. Тух биреллер. Аха. Инакда скидка онгоролдор. Емеахсинге. Келер сылғы ғорны ұлуғы ғарытылықтақ манчарон юларғар білімнен үйлеті әттетімелер. Мантан бір қайысқанан ғылжыттары көрсен сувенирне продукциянан қатшы болар. Бұ чәтчетінен нәхеленеға сувенирдер оңырорған анан арас мастер-кластары ұтан сағылатылар. Қылынан оны сейлінен өрәкілі түмшілерін көғіләхінінден нәхеленеға анан арас оңықтарды мастер-кластары ұтанлағы. Бүкін Варвара Зәремняева, оны Татьяна Мосова бәйелерін сатабылларын үлестерілер. Бүгі болғана бүгін бұ қылбұтын мағаны оны қараны күтті қол болмын. Қарысқалың ұрғақтақ бұд, төбе қарысқала. Онтығы бұтын мұстан ұлырамы бұ сағылаты бұд. Қылда селдіғаны модулақ оны нарын болар құрығы. Ол болғана тұғынны көй күтіруп. Тогу волна атыр кылга арахса. Түргенлик оңурга беретебит. Основном була кинер хаттуун билеллер, оңуктар хаддактарын бу техникатын билбеттер. Олун основной хамылдар көрөтебит. Дүндүрү. Сыя оңурун бардактан ахин элбек продукцияны оңурга бу именно манчар оңурлар ден сылла. Үлелебит. Мандын керектер аны күннөтө багалактары күмөктөрү. Келаңардар, мастер-класстар гыл бут сатабылларын, инникитин толуру туханан. Келер ылдыттарга белек тухак гына багалактар. Утуга дигине нулак кебистен булдукта. Уга. Ону ул булдукта ону ул баны эрие көтөн баран чүмү көрөбү. Кылынан улахан сөрүйөн руктарын багараллар. Онда баллана ол сөрүйө оңуролдору бар оттон үгүс барахаттар көрсөтүлөр. Механ бак материал, үтүмөн эл бак материал, үтүмөн бак кыл, сел нада. Онда тоти беге бевит баканаларын телер улус сөгөттөр айген беге катты материалдын күмүлхөлдөрү болдуп жет. Кыл, сел, туугунун оңуктарга индикетин бөттүгөр. Улус бары нехелектери кабат. Бэбэлери дер. Марын абат, уроту бочардак, суллак исте. Арас бэлэк үлэлери. Кен көрігі тахарықты ақтыр. Мұхиман ұсқа мұхута, мәддігесті ақ, ғорнай. Хәсті үшчекен еңеленелі ақта атыл ұғын аммата таңара жетінен қомуыз етеніне ұғы оңырынан мұзейдағынан білдір. Бұ түмелдерін еңелер бір кен тұттар кейті Анна Канаева ұлықтақ ұғыян еңен тәрібет кені күрәчанларға ұғы састырыттан кәріне сенгәрер, қарыстырмайғыны еңерер. Жанр Бумистова, Халғыр.
Кырджик ира кайгыг онна сылджиг уяна, киене сылаха сырдыга. 2-нче вонью сылга кирбит саңа жияга 4 бөлөгүнөн 1 хоного сылжар. Ухун өрөбүлдөрүн кенттен келен баран оголор. Нааты чуга жысапыт, аганныбыт агай дечилер балдар. Бегола бу барак жетине сайдаларын коддук, арабата техника дагыны көрүңнөрүн, остол дагыны, өй оңюта дагыны барак жетинен оголорбутун сайынлары бут. Чыгайын дисакка, оор бекке оңюбут. Комустыга манна 1990 сетте сылтан уяниинен музей терилегеттен жүрүйер. Билеген музейге сүйстен такса комус араха муньюллубут. Манна ханылан 10 сыллагыта огу оңнурун музейин терибиттер. Уян бетин куклатын Джон Белягын колбон музейге барыта сүй сүрбе 5 кукла бар. Бу кукла ого агатыгар тапталын керхелер ол курдук. Бу сүй сүрбе 5 куклатын самай ага састақтыры кини болар сеттон түйет састақ. Бу кукланы үсіллағыта музейге тишимақтан түріттәк Анна Ивановна Васильева тек көлілік тоғы біліктебет. Кинеға 1904-дан 6 сыллаққа маңнагы қалаға бітер бітекер ағата мағығынтын анан атылған бер бет. Батапыта қайынан, эти конструктирование, инкудуынан, онны бары бардыларды. Дети не баден аты бітті. Эсі білін, онты қайдарыттан да тәйінерер күдіттар. Бары сотымайға баран ерелер, компьютерге, ютубка. Ол дайын Анна Николаевна күз оға кукланан оңнықтақ ден құхан айбыт. Оны хуян олаттары өретен кіргіттарығар тухайын ақпыттар. Оча көгітті кукуланан қаяқтары оңнығатылылар. Ол оға петін кәнне. Чейді көрдік, бұ оғыларға кейі қанды бағары музейіне педагогика ұлыған солталағы бітті әнатым. Бастақытынан бұ оға хастан көрі өйден көрі өренәлілер, қарысты өренәлілер. Ұрыққы ден бар, біріңі ден, қайдаға ден тәнні өренәлілер. Жанна Бұрмистрова, Василий Накентьев, Саха телевидениеті, Татта. Дорубиларынан қатчақтақ жонорталарғар ұтылы бұдай ду чемпионатығар Анастасия Диадорова алты мәтәліла. Нежегородская обалас Дзержинске қоратығар 34 региондан 300-тен тақса спортсмен кәлін көріқтесті. Анастасия Диадорова 100 метреға кәнінен, онына 100 метреға баттерфляй көріңінен қарбаған күхіл көміс мәтәлілер ұлы. Көңіл қарбағанға үрін көміс мәтәлі қағайкатынан болы. Онтан эстафета түмігінен өсті 100 күхіл көміс мәтәлі сақа спортсмен кәдін түхігер күлмірдәті. Россия чемпионаты бұсылға Токиоға ұтылылар 16 паралимпиады. Писка оңуларға сүймердейір күріқтегі болар. Мұчастағы сақалықтылынан тақсар соның мөтетінне қандығы сәфирға көрсе қадері.